de peticiones a la Madre de Dios. Por eso, despierta Lima, despierta Barrios Altos, la Madre de Dios, la Reina y Hermosura del Carmelo, la Alcaldesa de Lima y la Patrona del Criollismo, está a punto ya de salir de su convento para traernos su abrigo, su calor de madre, con su santo escapulario. Vamos concentrándonos y preparándonos, y con lo que estamos en el atrio, que ella escuche ya nuestro primer aplauso, el aplauso a la Virgen del Carmen, hermano. Madre, aquí está tu pueblo, aquí está esperando. Mis queridos hermanos, levantemos nuestras banderitas y nuestros aplausos, porque ya ha culminado la ceremonia en que nuestra comunidad de madres, nuestra madre priora, la madre Lupe, ha tocado la campana para dar inicio a estas festividades. ¡Lima entera! ¡Viva la Virgen del Carmen! ¡Viva la Virgen del Carmen! ¡Viva la Virgen del Carmen! ¡Nuestro aplauso fervoroso a nuestra madre! Vamos a saludar antes que salga nuestra madre para unirnos con esa señal de los católicos y con la oración que le ofrecemos a la Madre de Dios. Por eso vamos a decir y hacer juntos la señal de la cruz. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Desde nuestro corazón, rezamos juntos la salve. Dios te salve. Reina y Madre, Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra, Dios te salve. A ti clamamos los enterrados hijos de Eva, a ti suspiramos y viendo lloramos en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora, abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después del encierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Virgen del Carmen, ruega por nosotros. Juntos cerramos este momento, diciendo y haciendo unidos la señal de la cruz. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Ora, hermano, reza. Este es el momento. Es la Virgen María la que estará con nosotros.